Okay. Hi guys. So today we'll see the 7th August. The atmospheric rivers were partly responsible for devastating floods in India. So yesterday we also saw the air management जो DMRR है, relief funds, relief force we also saw, and we also saw जो melt हो रहे हैं, icebergs, uh, the what we call it, glaciers, etc. at a very fast pace. And we also saw कि जो मुंबई का सी लेवल राइज SLR which is also increasing. ठीक है. Okay. So intense intensification of increase in frequency of atmospheric river due to the global warming of is worsening extreme rainfall events in the water pattern. ठीक है. Water patterns change हो रहे हैं due to this extreme global warming की वजह से. So atmospheric rivers is called flying rivers, are relatively long, narrow regions in the atmosphere that transport most of the water vapor outside the tropics. So atmospheric rivers are the called as flying rivers. ये जो होती हैं लॉन्ग होती हैं रिवर्स नैरो रीजन्स में चलती हैं. ठीक है. और मोस्ट ऑफ द वाटर को लेके जाएंगे उस ट्रॉपिक से बाहर. एटमॉस्फेरिक रिवर्स हैं एवरेजली 2000 किलोमीटर एंड 500 किलोमीटर वाइड एंड 3 किलोमीटर डीप. ठीक है. Some text specification or physical specification. So it's a part of extratropical cyclones that transport heat and moisture from obviously yes. Okay. So they are largest transport mechanisms for fresh water on earth. ठीक है. Responsible for 90% of moisture transfer from tropical to poles. ट्रॉपिकल एरिया से 90% ऑफ द वाटर निकाल के ये पोल्स की तरफ लेके जाती हैं. ठीक है. So many जो atmospheric rivers हैं, these are weak systems. Some large and strong atmospheric rivers can create extreme rainfall and floods. ठीक है. So it is very intensifying. So you can see 7 of India's 10 most severe floods in monsoon season between 85 to 20 was associated with the atmospheric rivers. So let us move further. So Quantity Quality Council of India introduces QCI Suraj recognition and ranking framework. Okay. So it is aims at recognizing and rewarding the states. ठीक है. So it is not by the Niti Aayog, it is by QCI. ठीक है. And to reward the state and organization that excel in the quality of innovation to achieve the aim of developed India. ठीक है. मतलब डेवलप्ड इंडिया से रिलेटेड जो भी जैसे कैटेगरी की गई है. ठीक है. तो डेवलप इंडिया के जो पिलर्स होते हैं वो बेसिकली है जो एजुकेशन है, द हेल्थ है, द प्रोस्पेरिटी एंड द गवर्नेंस. ठीक है. सो इट वाज एस्टेब्लिश जो QCI की बात कर रहे हैं जो नेशनल बॉडी. ठीक है. एक्रीडेशन इन 96. सो ऑटोनॉमस नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है. ऑर्गेनाइज्ड अंडर सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट. ठीक है. And it is jointly set up by the GOI and Indian industry. Comes in FICCI and CIA. And the nodal department is the Department of Promotion Industry and Internal Trade. ठीक. It comes into the Ministry of Commerce. So roles इसकी क्या है कि to promote the quality throughout the national quality campaign. ठीक है. And line up with the global standard. फॉर एग्जाम्पल जो एजुकेशन है उसको लाइन अप करना विद द स्टैंडर्ड ऑफ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से मैप करना उसको. ठीक है. एंड so achievement, if you see now working with ISMR, Indian Council of Medical Research, so it expands the COVID-19 related testing labs across the India. So it is AB, PMJY, Ayushman Bharat, Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, quality certification program with NHA, Kayakalp certification for cleanliness, healthcare official sanitation. ठीक है. ODF plus and ODF and ODS plus. So it is also very important. एग्रीकल्चर के रिस्पेक्ट में भी इन्होंने काम किया है, विच इज़ डेवलपमेंट ऑफ स्टैंडर्ड एंड स्कीम फॉर गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिस गैप के लिए. एंड
सर्टिफिकेशन इन द कंट्रीज ऑफ सार्क कंट्रीज का जो सर्टिफिकेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन थी वो भी. Moving next, ground level ozone, tropospheric ozone pollution is on the rise across Indian major cities. जो ट्रोपोस्फेरिक जोन पे यानी कि जो बेसिक लेयर आती है, ठीक है, इंडियन मतलब ऑब्वियसली यू कैन सी ना अर्थ के ऊपर जो फर्स्ट लेयर वो ट्रोपोस्फेरिक है. जो फर्स्ट लेयर वी कैन से ग्राउंड ओजोन है हमारी, उस पे जो पीक पे चल रहा है जो पोल्यूशन है, ठीक है, इंडिया के कुछ कंट्रीज. So India's 10 metropolitan area has exceeded the national ozone standard, with Delhi's most affected GLO hotspots, which are with low level of the NO2 and PM 2.5, and it's as unavailability of NO2 hampers its distributions. Okay, the night level GLO continue to persist in all means GLO. What is GLO? Is O2 O3 ठीक है. Ozone T is a variant of oxygen composed of three oxygen atoms होते हैं, ठीक है. So it occurs both in the Earth's upper atmosphere and the ground level tropospheric, ठीक है. So if we see ना source क्या है इसका, cars, power plants, industry, electronic and photocopiers, ठीक है. Impact of this is maybe a good how this can be a source of photocopier can be a source of, this is a good topic. Okay. इम्पैक्ट ऑब्वियसली हेल्थ पे, क्लाइमेट पे, एग्रीकल्चर पे, सभी चीज़ों में पड़ेगा इसका, ठीक है. तो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर रिलीजेस स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर एसओपीज फॉर ऑर्गन ट्रांसपोर्ट. Screen corridor. So one trigger system that is a request from organ allocation authority to initiate organ transport by green corridor may be considered. When transferring through a simplified route or the pre-decided route. It allows transport through air हो सकता है, रोड हो सकता है, ट्रेन, मेट्रो, पोर्ट्स में थोड़े से में उस जगह जहाँ ट्रांसप्लांट होना है वहाँ पहुँचाना हार्ट को या एनी अदर ऑर्गन को बेसिकली. India's renewable energy capacity increased by 165% over the last decade. That's why we have studied last day that we have found geothermal energy in the very much regions of India. Hmm. So we are ranked fourth in the globally under the renewable energy, fourth under the wind power. First time crossed 200 gigawatt capacity from non-fossil fuel sources. Okay. So these are very important steps. Okay. We can remember that. The Yojanas or Summit. Okay. Google has illegally monopoly over internet search and advertising market, US court. Obviously, yes. So comes under the digital things. So Google has violated Sherman's Act, US antitrust law. So we're not going to do this, but this is very important because monopoly है सभी के अंदर. So antitrust law prohibit anti-competitive practice and monopolizing conduct to protect consumer from predatory business practices. Google enjoys a 89% market share from GSS, ठीक है, which is General Search Services, because हर तीसरा बंदा, हर दूसरा बंदा GSS के लिए गूगल कर रहा है, ठीक है. और 90% से भी ज़्यादा है मोबाइल फ़ोन्स पे, ठीक है. ऑल ओवर जो है वो 89 है और मोबाइल्स पे तो मोर देन 90%, ठीक है. Moving next, National Handloom Day. 10th National Handloom Day has been on 7th August. So the day was chosen to commemorate the Swadeshi movement, which was launched in the 7th August 1905. It aimed to boycott British goods in the favor of Indian-made products, including handloom textiles. So Kasturi Ministry of Textile empowered all ginners who operate cotton gins which separate cotton fiber from seeds. क्या बनाने के लिए? कस्तूरी कॉटन भारत ब्रांड, ठीक है. So it's a premium cotton from India with 100% traceability and certification, utilizing blockchain technology for traceability.
Going further, so it is infrastructure investment trust. So this is not our task. De-influencers. A recent study reveals that the de-influencing trends drive 66% more engagement than contact from regular influencer. Okay. De-influencers are something which are not influencing you, just doing random things, and you go more attracted to them. So it is not explainable. It is as it is very correct statement. So copper. Various mining bodies applied for copper from Democratic Republic of Congo (DRC) to be registered for delivery against London Metal Exchange. Okay. See copper in India and the production deposit जहाँ पे है, जी सिंहभूम, बालाघाट and झुंझुनू and अलवर राजस्थान. बेसिकली इट्स इन मध्य प्रदेश, झारखंड एंड राजस्थान मोर ओवर. ठीक है, बाकी तो जगह है ही. Production which happens in Rajasthan, of course, Gujarat, of course, Tamil Nadu, and the Jharkhand. Okay. Recently, a century-old Indian iris tree on the bank of river Alaknanda Godavari collapsed. Okay. What is गोदावरी रिवर? सो दक्षिण गंगा बोलते हैं इसको. ठीक है, नीचे ठीक है पेनिनसुलर इंडिया में चलती है. पहली बात तो त्र्यंबकेश्वर से नासिक महाराष्ट्र से निकलती है. ठीक है, बे ऑफ बंगाल में जाएगी, डेल्टा बनाती है वहां पे. सो इट इज नोन एज अखंड गोदावरी एट राजामुंद्री, आंध्र प्रदेश. ठीक है, इस बार ये दो डिस्ट्रीब्यूटरीज में निकल जाती है. कहाँ कहाँ से? महाराष्ट्र, आंध्र, छत्तीस, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक एंड पांडिचेरी, जो बेसिन स्टेट्स हैं. ट्रिब्यूटरी धारणा, इंद्रावती, प्रणहिता, दुधना, मंजीरा, साबरी. कम्स अंडर और बाउंडेड बाय सतमाला हिल्स. नॉर्थ से हैंडल करती हैं अजंता एंड महादेव हिल्स. साउथ से ईस्टर्न घाट्स एंड वेस्टर्न घाट्स, ईस्ट वेस्ट. Not okay. Anemia Bharat. Mission of Ministry of Health and Family Welfare have stated that. Sorry. So let's move in. So aims to reduce anemia. Basically, जो mission था, which is to reduce the anemia from the vulnerable section, which is obviously the women and children's. सो अंडर द पोषण अभियान के तहत लॉन्च किया गया था यूजिंग 6x6x6 स्ट्रेटजी. मीन्स आपके जो 6 टारगेट बेनिफिशरीज होने चाहिए, 6 इंटरवेंशन होने चाहिए एंड 6 इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म होने चाहिए. सो प्रोफाइलेटिक आयरन एंड फॉलिक एसिड सप्लीमेंटेशन दी जाती थी. डिलेड जो थी वो कॉट क्लैंपिंग. अगर आप पढ़ सकते हैं, इसमें कोई अब नहीं है. एमपॉक्स. सो एमपॉक्स हैज बीन, it is monkeypox, which is also spreading in the Kerala region. Okay, mpox virus has been spread in the African countries, which is mpox, formerly known as monkeypox, is a disease caused by infection with the virus known as monkeypox virus. So MPVXV is an enveloped double-stranded DNA virus of the ortho. So it is an ortho-based virus. Okay, it is a zoonotic disease, which means it can spread between animals. It's too dangerous. Skin rashes and headaches. Okay, so we'll see in detail. Seahorses. So it is uh, Directorate of Revenue Intelligence busters smuggling rackets engaged in the illegal trade of dried seahorses. Okay, dried seahorses, not the original ones. Okay, it's a tiny fish with the horse-shaped heads. It's not they're mammals; they are fishes, but having horse-shaped head. Maybe the picture is not here. We'll see. Okay, so it is under the Schedule 1 of the Wildlife Protection Act 1972, Cites Appendix 2. Okay, so we'll move in further with the next video and we'll see some of them in detail. Thank you for now.